Selamat malam. Selamat malam dan selamat berjumpa. Berjumpa bersama kami satu rombongan dari komunitas Lenong PKLB, pecinta kesenian Lenong Betawi, yang masih diketuai langsung oleh Bung Ladika atau Cek Atong. Adapun kantor sekretariat kami tempat di kawasan Kampung Kebon Besar RT 002 RW 03 Kelurahan Kosambi Barat, Tangerang, Banten. Tentunya sebelumnya kami mengucapkan buat terima kasih segenap khusus para panitia penyelenggara HUT RI yang ke-81, khususnya Bapak RT Marwin yang punya acara, kami ucapkan ribuan terima kasih. Tentunya kembali kami ucapkan salam segenap tentunya buat Bapak Lurah setempat beserta staf dan jajarannya, Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW, Bapak Mandor, para tokoh pemuda, tokoh masyarakat, alim ulama khususnya yang kami hormati. Tak lupa kembali salam hormat tertinggi segenap buat Bapak aparat-aparatur pemerintah, dari Bapak Kepolisian, Binabas, Bimas, segenap Bapak Hansip khususnya yang kami hormati. Tentunya kami di sini atas nama para pemain kru beserta para sutradara kami akan membawakan judul cerita atau lakon pada malam hari ini yang berjudul Muradi Titisan Murtado Jago dari Betawi. Hadirin penonton pendengar yang berbahagia, bagaimanakah sepak terjangnya dari cerita ini? Marilah kita ikuti dari awal sampai akhir. Selamat menyaksikan. Thank you. Kong pitung, naik kong pitung. Liatin gua lo. Apa? Gua jagoan. Oh. Gua telan. Anjay. Anjay. Gua bakot lu. Vokal gantung bang, tambahin bang. Vokal depan mati bang. Si. Ilo kan kita jago kayak orang pidato megang begini. Buset deh. Banyak ya teman-teman PLKB pada nonton. Apa? Tadi saya ngomong apa? Lah yang ngomong di situ. Iya, teman-teman PKLB pencinta kesenian Lenong Betawi pesat persatuannya PKLB sampai main di Cengkareng. Karena undangan. Ini kayak upil, nyempil kecil orangnya, tapi mainnya jauh ke Thailand, ke Malaysia, ke Singapura. Makasih buat Iki adik, alhamdulillah. Iya. Yang namanya kita main menyambut HUT RI atau merayakan menyambut kemarin lagi tahun tanggal 16 ya. Hari ini tinggal ngerayainnya. Undangan dari Bapak RW atau PRT Marwin. Cek. RT 04 yang sangat spesial, warganya kompak, Cengkareng, Rawa Kedau. Iya, cik, ya udah nih, pegel emang kita pidato. Yang namanya warga Cengkareng kompak persatuannya sehingga sampai ada lenong PKLB. Iya. PRT Marwin berikut para panitia kawan-kawannya kompak. Alhamdulillah sukses, biar sehat. Iya. Yang tersebut Mat Ceplek. Asli anak dari mana Kosambi? Kosambi mana lu? Di Kosambi aja taunya. Kosambi tahu juga kagak lu Kosambi. Tuh dia bener tuh. Anak dari pasar ikan terkenal antek-anteknya daripada tuan tanah. Kepiting menyapit kerang, pepaya matang dari keramat, ambil lumpang di tengah muara perangkat ke Serang, tengok rumah tangganya. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya memberikan hormat kepada orang semuanya. Kalau ada salah mudik, maaf orang semuanya. Kosambi aja taunya. Ke Ciawi, ke Sukabumi. Ya, orang Betawi takutnya sama bini. Iya, kalau nggak takut mau bini ya ntar kalau misal katanya dia gupaknya di mana? Atuh, biar katanya gua kayak peteng juga gua takut sama bini mah. Sembarangan. Yang namanya bini. Iya. Ini hari. Apa itu? Aduh mami itu mah aduh. Lor lu, telur digulung. Cilok. Aci dicolok sama duit 10.000 lumayan. Buat besok ongkos. Yayasan di kampung gua mah nggak ada yayasan. Adanya MBK. Lu doyan cilok? Doyan? Nih, lu mah apa aja doyan sih, kemarin gua rebusin kiong dimakan lu. Ya, yang namanya Mat Ceplek guyon humor sudah menjadi kerjaan. Banyak yang namanya orang tua gua bik di mari. Ada Bapak Haji Siman Pitung, orang tua. Iya, banyak. Ini hari sebelum apel kepada tuan tanah, apel kepada Bang Mandor, apa tadi gua lupa namanya. Mandor apa itu? Hah? Mandor apa itu? Hah? Mandor Jaim. Mandor Jaim tetangga gua tukang serut. Apel kepada tuan tanah nih hari. Oh, Bang Haji Bondan. Apa? Dari Tegal Alur, Rawa Bebek. Bang Haji Bondan dari Rawa Bebek. Makasih. 300 nambahinnya 2,5 lagi kemana? Banyak amat kurang. Biar berkah barokah, panjang umurnya, sehat. Ini hari sebelum apel kepada Bang Mandor, Bang Endi dari Kembangan, lumayan. Pemerintah bikinnya bagus, lempeng-lempeng, lurus-lurus, bisa dia dilecek-lecekin. Lumayan. 10 rebai. Nyampe ongkos mah ke Kosambi. Oh. Ini menyon. Buset, orangnya gede, namanya menyon. Menyon dari Ceper. Woi, menyon. Hati ini bentar buat kerecekelan. Ya Allah. Biarin. Gede kecilnya pemberian temen syukurin, berkahin, biar sehat. Oh, YouTuber. Surya emang gue monyet, bisa. Alhamdulillah, wa fi syukurillah wa nikmatillah, la haula wala quwata. Kalau ada RT Marwin tambahin lagi lah. Salam itu Bunda Tia. Udah nggak apa-apa, salak ya salak kumpulin sama pisang, ntar gue bawa ke pasar JB. Banyak amat kurangnya. Iya, ini hari sebelum Mat Ceplek keluar dari rumah tangganya, apel kepada tuan tanah. Mokir pendapat gedor bumi lempar kepala bagaimana Mas? Orang tua udah nyampe tuh. Bang Haji. Ya Siman Pitung. Alhamdulillah masih sehat. Biar berkah ya Bang Haji ya. Sehat selalu. Iya. Iya. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari gak boleh lama di rumah tangga aja. Samper pandai kawat si laut namanya. Terima kasih. Sih. Tuh, udah hidup dah. Buset deh. Ini kan jago pegang mic kayak orang ceramah begini ya. Rendah. Si laut jago agak dua, agak tiga. Si laut jago, punya kawan banyak, punya saudara banyak, punya kawan CS berat RT Marwin. Kalau nggak ada RT Marwin, mau kagak ada PKLB di mari main. Mana DP udah 7 juta lagi. Bagian lu 15, 15, 15. Ajarnya habis, sama gua udah. Tukang kejar rokoknya apa? Semangat banget. Apa? Samsung. Bagi gua sebatang. Tanpa RW Marwi, RT Marwin ini hari nggak bisa acara. Beserta para panitia, hidup RT Marwin. Semangat terus. Dua kali acara PKLB dipanggil sama RT Marwin. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi hari ini. Bang udah mic bang, kita mau ceramah kayak kiai ini. Serem jada. Sabar geledek. Udah belum? Hah? Buset masih belum balik. Buset dikasih duit cepat suruh goyang. Dari siapa dek? Dari siapa? Dari Entong. Selamat panjang umur. Salim biar berkah. Dari Sentong tuh, tahu namanya mas siapa? Loh, RT Marwin udah siapin 5 juta lagi buat besok pagi. Weh, siapa ini orang? Siapa lu Tong? Lah terus? Nanyanya dong Haji Alis ya, jangan ke gua. Iya. Jih, joget. Ilok jago joget. Mau. Ilok jago joget ini. Joget, joget dah. Joget dah gimana? Ajarin. Ajarin. Gimana ya senting joget. Joget. dikasih mah 2.000. Makasih buat Cici Padi tuh. Dede Gemoy, makasih. Apa Sur? Agak ada siap. Apa? Ada. Ah, iya orangnya. Ada. Rokoknya mana? Hah? Tuh, Surya. Si Iki yang punya ceper. Apa tuh? Dari si Surya, krunya Haji Ali, PKLB Bersatu tetap semangat kompak. Dari si Iki. Habis dari mana? Tolak angin. Orang bodoh minum tolak angin. Angin ditolak bego. Bagi dua tuh. Apa yang dibagi dua? Tolak angin dibagi dua. Lo doyan, bin doyan. Kagak. Lo wir. Hah? Ya. Lu dan. Tuh tukang kendang doyan tuh. Besar kecilnya dari temen tetap gue terima. Syukur alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatilah. RT Marwin tambahin lagi lah. Kantongin lah. Ya. Berkah barokah ini hari alhamdulillah udah beberapa tahun tampil di sini berkat Bapak RT Marwin. Baru kali ini di dua kali. Banyak. Gara-gara rokok apa deprok-deprok gua remjana. Makasih Karang Taruna panitia. Apa ah? Buset joget, gua disuruh orang anak kecil lagi lah. Keloncong lu. Remjana. Biarin kantongin. Masa iya anak ketiga kontainer mah kagak dapet 3 juta. Dek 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 dek. Dek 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 dek. Toke itu. Dek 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 dek. Nih, toke mah banyak pasti ada kaya dan miskin. Kaya. Oh, orang kaya berarti gua. Iya. Orang kaya gua mah. Biarin gua mah. Dek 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 dek. Oke lagi aja. Dek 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 dek. Torek. Lama-lama bentoknya gue bacok sama gue nih. Reja ada. Dek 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 dek. Oke bisa ngatain torek. Dek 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 dek. Oke lagi aja. Gue dengerin. Ini lama-lama gue bacok sama gue toke deh. Ngelaga gue nih sial. Remjada. Iya. Si Laut boleh dikatakan jadi jago. Orang dari kepercayaan Mandor Gajah Baru. Kerja sama orang-orang tuan tanah. Tukang tagih upeti. Tukang peres rakyat. Si Laut udah pasti kerjaan. Punya kawan maceplek. Orangnya kedot ngedrot dot suka mainin dongdot. Baik dia belum nganter ke tuan tanah. Mau uji pendapat ini hari si Laut sejadi-jadinya. Thank you. Dapat selaut segitu adanya segitu rupanya. CS kawan daripada saya, daripada Silaut Haji Bondan yang punya Tegalalur. Makasih Pak Haji Bondan udah nyampe. Ngomongin lagi berkah barokah buat Bapak Haji Bondan, para panitia penyelenggara HUT RI yang ke-81. Ya, tenang. Jangan minta bayaran lo, DP udah 7 juta ya. 15, 15, 15, sisanya buat gua semua. Sehingga ya gua pulang besok dikeroyok. Udah teh, jangan ditep lah, ribet. Gara-gara dewek sih ditep 7 juta, habis panjer jadinya. Renjada. Kecil-kecil doyan panjer. Ya. Siapa yang kagak doyan panjer? Ya. Bodoh amat, buah gubes saya udah urusan neraka apalagi mana ya udah. Kompak selalu buat PKLB. Hidup! Hidup! Semangat! Merdeka jasa. Buset. Tunggu Mat Ceple pengabarannya. Oh, banyak burung. Sampai udah deh di rumah si Torek. Banyak burung, piara burung kali ini anaknya. Cecek lu piara daripada burung. Cik. Nah lu. Nah burung, nah itu burung suaranya bagus katanya. Robin, Robin, Robin. Iya. Robin, Robin. Sampai udah. Rumahnya masih kayak gini juga nih anak. Orangnya mah serakah. Mimpin lenong. Ot! Ot! Gua sampai. Siapa? Gua kawan lu. Kalau kawan daripada si laut silakan masak, masak, masak. Wah. Dia yang PA apa gue yang geblek? Kalau kagak ada masak di samping panggung ada lontong, lontong, lontong. Udah tadi 2 mangkok mencret gua. Keluar lo. Gua kawan lo. Mau ketawa lo RT. 2 mangkok. Lah bocah PA kali ya. Keder. Lah kayak kuda tinggi rebek. Emang kalau masih ada pakong nih di kampung gua pasangin teipak. Kuda larinya kenceng, nggak keluar gua tumbuk. Ot! Gua sampai kuda ketawa. Esa batu, esa batu, esa batu. Sendal cepit, sendal cepit. Tuh. Sendal jual, sendal jual. Bodoh amat lu mau gua ngeladenin, adek gua aja di depan yang bawa duit gua ladenin. Mati sekalian lo, nyemplung. Diucapin dulu no buat si Boy. Boy, makasih Boy. Saya si Boy bikin ganteng aja lo. Ayo deh. Kita udah lama nggak ketemu Boy. Oh. Kagak boleh joget diomelin Pak RT Marwin. Jagoan nggak boleh joget. Ya cucu nyuruh joget. Lumayan 50, kurangnya 45. Berkah barokah. Biar sehat. Alhamdulillah Hirobil Arkamin. Kagak, kemarin hilang emang bener 200. Ot, gua sampai. Wah. Ikut-ikutan gua. Enggak ada. Enggak ada mic-nya, sial. Oh, pegang mic lu, barang lu pegang. Ya. Wait, apa har? Asri. Kaki gua anggot, sial. Asam urat gua anggot. Tuh daeng. Tahu. Nyerah. TikTok sepi. Udah jarin HP kita udah hilang ini nggak apa-apa. Udah resign kita dari TikTok. Resign. Kapan kita makan sate Anjawar lagi? Anjay. Beli kota katanya buat ntar malam live. Tuh samperin torek. Hidup jago torek. Gak ada. Jago kayak pocong pada merah begitu. Matanya udah men. Saya kebagian. Ayan, dikasih 100.000 dari Koko Kohar yang punya Poris. Beli sonka 350 datang 2, bingung bayarnya 700. Untung ada orang tua kita Pak Haji Ali. Atau bagaimana beli sonka 3,5 ini 10.000? Romboknya banyak. Makasih bilangin. Makasih. Udah ntar 10 juta lagi ditransfer sama RT Marwino. Capek terima kasih. Gua sampai lo. Kawan daripada si laut. Lu katanya kawin sama orang sekampung. Kan dikeroyok gua jadah. Dicapin dari Koko Kohar. Capin. Cipanino yang dari Ciporisno. RT Marwin ini orang yang begini serakah kecil juga nih. Apa lu? Organ, barata, tenda. Cuman tendanya sambungan mulu bangkunya pakai bambu. Baik. Iya. Iya. Organnya biduannya kakinya lincus-lincus. Kayak bambu temiang. Terus, omongin terus, sial. Ini mimpin lenong PKLB. Terus, Uset dah kan manusia serakah. Terus. Panjaknya anggota dia semua. Panjaknya gratis bisa jadi. Emang orang gratis 2 mel tuh. Anak gua, si Imel. Sama Jali. Haji biar sehat, orang tuanya biar diangkat penyakitnya sama Allah. Buat besan Amel. Berkah bahagia biar sehat, semakin sukses dalam per YouTubeannya. Tapi terima kasih dari Anjali yang punya YouTuber, Ya, sama yang punya Ali Bewok Channel. Sama Neng Rekan-rekan Amel. dari anggota PKLB makasih. Kantongin 300.000 tuh. 300 orek. Gua mau tanya ini hari urusannya sama lu. Nanya apa lu? Hah? Boleh dikatakan ini hari gua tahu lu setia kawan sama gua. Gua setia lah sama Hah? lu. Kagak mikir materi, Kagak mikirin materi, kagak mikirin bayaran. kagak mikirin bayaran. Kawan daripada si laut. Pengen tahu gua nggak dibayar, bini gua makan sabuk. Lu kan kawan gua. Emang kalau HP gua tadi ada udah terang-tering aja ukurannya. Gua bela nih sama RT Marwin. Hah? Gua tinggal lo yang di Babakan Setiap Asem. tahun PKLB Batu. Lah main betot-betotan. Dulu. Lah Ut, itu lembek Ut. Biji salak lu ya. Gua ku saking setianya Makasih Dede. sama PRT Marwin Ya, mengadakan acara 17-an setiap tahun kapan dia merayakan di 81 tahun Indonesia merdeka. Gua tinggal lo di Babakan Asem. Iya. Makanya lu setia kawan. Setia kawan. Kawan daripada si laut. Gua bukan mikirin amplop. Nggak mikirin amplop. Nggak mikirin sama sekali amplop mah. Kagak. Isinya 400. Ya dikit. Udah gua bilang sama gua DP 7 juta. Iya. Hah? Tinggal 8 juta kebagian 15.000 lu. Tut. Tuh si Boy Si tuh. Boy. Halo Boy. Ya elah si Boy bikin ganteng aja Boy. Halo Boy. Ini deh kita kangen sama si Boy. Si Iki tuh, si Iki yang punya apartemen. Dulu di pun 3.000 Boy. Biarin doain si Boy biar berkah ya. Aranin, si Iki tuh. Ya, ini orang nggak kelihatan. Kayak upil, nyempil. Jangan dilihat. Ntar gua ngeliatnya kapan? Dulu kan warnanya biru mau biru luntur ini. Lu mah parah. 2.000 kalau gua mah gocap. 200. Nah, kalau gua mah gocap. Tuh. Pas, iya, sama biru. Gocap gua mah. Biarin buat musuh upil. Potongin dari Siki. Tolongin berkahin pemberian teman kecil besarnya. Masa iya? Nikmatin berkah biar pada sehat, biar pada usahanya lancar. RT Marwin Nah, bicara iya. sama gua ini hari. Apalagi ini ada orang tua kita, Pak Haji. Pak Haji apa? Pak Haji Siman Pitung. Ada dia mah. Ada. Dari kemarin gua udah nanyain aja dia mah. Nih, ngomong-ngomong gua sampai. Ya, ada apa? Lu bertangkan. Lu tahu sendiri. Yang namanya kita bekerja kepada Tuhan Tanah. Ya. Boleh dikatakan naungan dari Bang Mandor Gajah Barong. Betul. Apa turut perintah dari Bang Mandor Gajah Barong? Iya. Menagih pajak setiap orang-orang kampung yang kita peras. Iya. Gak bayar pajak. Ya. Kita bikin kekerasan, ambil barangnya kerbau untuk kambing. Kayak goceng. Pangeran, udah jarin. Motor gua tinggal 2 bulan lagi. Gua denger-dengar HP lu hilang tadi. Iya. Motor gua tinggal 2 bulan lagi. Iya. Motor gua tinggal 2 bulan lagi. Oh, impas. 2 bulan lagi. Iya, lo kontan. Ditarik sama kolektor. Remjada lo. Lanjut. Lanjut. Berita ini hari. Itu yang gua bentangin tadi. Nah. Boleh dikatakan kita atas perintah Bang Gajah Barong, Bang Mandor. Iya. Menagih pajak ke setiap kampung apabila rakyat membangkang. Iya. Tidak mengasih uang opeti kepada kita. Ah. Untuk penghasilan tuan tanah. Iya. Kita tindas. Bikin kekerasan, ada kebaunya kita bawa, ada kambingnya kita bawa. Iya. Udah tong, salah buat tamu. Udah, sekarang begini. Iya. Lu nggak usah lama lagi di rumah tangga gua. Maksud lu? Masih ada ini hari teman kita Mandor Gajah Barong. Bang Mandor Gajah Barong. Informasi semuanya ada di dia. Kita tinggal menunggu tugas daripada Gajah Barong. Iya. Nah, langsung dah aparat langsung turun daripada tuan tanah. Kalau gitu kita jangan lama. Ah, Gua juga lama di rumah lu, gua percuma. ah, Dikarenakan bini lu kan kagak ada. kagak ada bini gua. Hah? Betul, Ngopi juga kan kagak. kagak ada. Apa salahnya kita ke Bang Mandor Gajah Barong? Nah, ini hari, Ayo, jangan lama. ini hari gua usah lama di rumah tangga gua. Berangkat. Berangkat. Ucapin salam terima kasih semuanya. Terima kasih buat semua. Ayo, berangkat. Barokah. Mandor Gajah Barong, jago tua nomornya 3. Dari Karawang sampai Kampung Blimbing. Gajah Barong, jago di PKLB. Pulang manjak besok suruh nyangcang kambing. Sial. Gara-gara cek atong nih, gue suruh nyangcang kambing besok. Bin, sehat loh. Cengar amat muka lu ini hari. Gua gara-gara si wakil penyasar gua. Bangun nggak nabrak kontainer gua sial dia. Gajah Barong, kepercayaan tuan tanah. Tuan tanah memerintahkan Gajah Barong, kata tuan tanah, Rong, kamu saya suruh nurut. Rong, kamu saya suruh nurut sama tuan tanah karena dia yang ngempanin sehari-hari saya. Tapi saya bukan sendiri, bertiga. Sama saya bertiga, gak. Baik ini hari sebelum si Gajah Barong tinggalin rumah tangga, baik ukir pendapat selagu-lagunya. Gas-gas Gajah Barong ini malam. Ditonton sama orang tua kita. Teh Marin. Sehat, Mbak. Mbak ketemu lagi. Nah, Panglaris nih. Koko Kohar, terima kasih. Jadi mending. Suruh nyungsep nurut gua. Hah? Kok aku nggak tahu kalau nggak naik ke bawah? Ini abang gua. Nah, gocengan ke sono, rokok ke sono, biru merah kemari. Oh, udah saudara gua banyak ini hari. Perasaan gua joget mulu. Lu Ben, lu kerokok angsek amat lu. Gua mah main di rumah orang tua gua air kemarin apa gak? Ayo, gali sepiteng, ayo. Gali sumur, ayo. Ayo musik lagi gua joget nyari. Bang, bibir Agus jontor, Bang. Ye, nama gue Pak Agus aslinya. Gajah barong lemes. Mana nyasar tadi. Ah, biarin gue mah. Si joget lagi sama adik gue, yuk. Lagu apa, kepenyendirian, kayak apa lah. Gua nyumpel ngomong tahu. Terus! Ini saudara gue kata. Ayo. mah ngucapin terima kasih bukan satu. Sebanyak-banyaknya. Permisi Percaya. Bang Jago, Iya. ini buat panitia pemain minta air buat di atas panggung. Sebenarnya mah tadi gua ngomong-ngomong bapak gua air kemarin. Bak minta air aku nggak bapak aus. Kagak ada air aku ya, Bak. Duh. Aduh, percaya saudara banyak mah. Dua kali nih gajah barong di bari. Tuh. Cukup pemikiran si gajah barong kagak ada yang kurang. Baik ini hari. Ini kita kayak Upin Ipin ya. Kita kayak Upin Ipin. Jadi jangan ditanya mau Ipin Ipin, Upin Ipin nyampe nih di rumah Mandor. Anak kecil sini duitnya banyak-banyak. Kasih orang tuanya. Kita langga, jadah. Gimana menurut lu nih? Apa toh? Udah jangan suruh joget. Ya. Kalau mau ngasih 2 juta ya. Sampai. Sampai. Loh. Hah? Coba lu ketok tuh ada tengkorak lagi ngegantung. Tunggu lu kira-kira berani gak ngelawan Mandor? Kalau yang berani belakangan. Yang takut belakangan. Duanan. Oh, duanan? Iya. Noh. Udah. Agak boleh noh, Pak RT Marwin gak boleh joget. Masa jagoan joget? Mau. Ayo. Ayo. Gua dilarang kecil. Udah menurut lu gimana nih? Lo duanan. Gua duanan. Ya. Lu belakangan. Gua belakangan. Tunggu di situ. Gua tunggu yang ada duitnya. Iya. Kecil yang... Ya. Jangan di situ. Jangan di situ, torek. Woi, torek. Woi, jangan di situ. Kena golok. Jangan di situ, sial. Woi, remjada. Itu anak kecilnya diambil, sial lu. Keadaan yang gede mau ngebagi, yang kecil ngebagi yang gede. Sial. Tolol. Goblok. Gua hajar nih pimpinan. Bang. Sial mie keras. Ustaz sampai kecil beneran. Woi bayar. Gara-gara bayaran 300 mie gua jidat gua bonyok sial. Gua kedor nih urusannya. Tarik aja. Tunggu. RT Marwin, bonjok kebeneran, mampus lah. Enak. Dia takut, Takut. Bacok, Bang. Mati kentut. Itu golok nah. Tolol. Geblek. Kalau kata gua makan nasi jadi kentut. Sundul golok. Kira bola disundul. Bilang kalau lu takut begolok. Mana? Lu Kalau tadi aku masih ada. Lu tadi itu ngebetak apa lu? Jadi omong sial. Lah lu mah pimpinan ini gedean dapat duitnya. Apa pacar udah habis? 7 juta sial. Alah, Gara-gara RT Marvin mantel. alah, manjirin gua cuman rokok bicok sebungkus. Kira dari mana? Online. Awas, minggir lu. Salah lo. Lu golok menain tuh. Gua ngeri aja ngeliat golok. Di sono menain. Gua mah takut. Hajar. Lu minggir. Menang gua angkat lo. Pimpinan, Gua angkat. wakil pimpinan. Gua banting. Oi. Siapa kamu? Waduh, ketawanya mah kayak orang ya itu. Saya, Jangan kau ganggu aku. Waduh, kayak lagu. Kau kayak lagu. Nah, itu. Nah, percis lo kayak Upin Ipin. Goha apa nih? Bang. Keluar, Bang. Kalau ngomong bahasa selawak lu. Jago gua berceplek. Jago kentut. Ya. Pengador itu. Orang kalau lagi dilipat begitu nyilam, blok. Kalau kata gua makan ubi jadi kentut lu. Emang gua kodok nyilam. Ya ada. Udah laporan. Karena lu. Alah, pengandor. Mandor. Jadi kalau nggak begitu nggak dipakai sama tuan tanah. Lu ngorbodah. Kan gua disuruh lu, suruh kalah. Lah kalau gua nggak disuruh lu, gua sampai pagi berantem aja. Ye, setan lu ke situ-situ. Korbol. Halo coy. Emang gua rese. Gua mau nyamperin. Gua nungguin. Itu, Ya. Spijay temennya. Bang, Oi, saya siapa lu? Maceplek. Laut. Sama siapa lu? Biasa. DP hormat. Komandor. Tadi mah gua kebabakan Oh, asam. lu sendiri. Komandor. Tadi mah gua kebabakan asam. Ut. Aduh. Utang mah 6.000 nggak dibayar. Tangan lu ada cincinnya sial jadi datang. Giliran sama alis gua benjol. Ut. Ya, ya Dor, ya Sama Dor. siapa lu? Kedua Dor. Sama siapa? Bang, Ceplek. Plek. Saya baru gaceng. Weh, baru datang sial. Emang gua ngomong apa? Baru gaceng. Lah, kapan lu yang ngomong? Iya. Bang, saya baru gaceng. Plek. Ya. Laut. Ya saya bang. Bagus, memang lu gua harap-harap kedatangan lu. Abang harap-harap saya? Ut. Ya saya. Mic jangan ditaruh di tengah. Selempang prasangka yang nonton seujon. Apa itu? Takut berdiri itu. Waduh, ya benar juga. Jangan taruh di situ. Jangan taruh di sini. Sebab itu lu kemarin habis dari Pondok Jagung. Harbon. Saya bang. Baik. Kedatangan lu gua harap-harap emang berari-ari aku menunggu kamu berdua. Waduh, berari aku. Baru ini. Baru gua dengar gua. Mandor ngomongin baku. 2026. Ini baku. Baku. Karena aku menilai kamu ternilai di mata Mandor Gajah Barong. Anjay. Apakah salah ucapanku karena aku menyanjungkan diri kamu berdua? Tidak. Buset, ngebenerin mulu. Oh, bukannya titit. Oh, jadi begitu bang. Betul. Abang nunggu saya udah lama. Udah lama. Kapan bang? Ya sekira-kiranya ada 5 hari mah gua sampai mampir ke rumah orang tua kemarin. Kentut di bel berkali-kali bersih. Macet si Komo. Alah, jam 9 masih di Kali Baru. Benar-benar kontainer gua lagi. Saya datang. Gajah Barong. Boleh dikatakan Mandor Gajah Barong udah boleh dikatakan orang kepercayaan Tuan Tanah. Nah, itu lu tahu. Berikut saya dan silakan. Betul. Ini kapan waktu kita apel? Ini begini. Ya. Plek, kita kan orang kepercayaan. Nah, bahkan gua pribadi karena dukungan lu orang berdua, gua jadi wakil paling tertua di Tuan Tanah. Itu bang bener Gajah Barong. Tuan Tanah memperintahkan kita orang bertiga. Karena tuan rumah ngasih mandat, gak usah dikata lagi, kita gak usah kantor lagi. Perintah banyak dari dia karena telinga gua mendengar ucapan dia. Maksud abang? Ini sekarang begini. Ya. Masyarakat pribumi yang mana dia susah bayar upeti, bahkan punya surat, punya kebo, punya kambing, harus bayar upeti sama tuan tanah. Oh, maksud abang, di mana ada orang kampung, udah pasti ini hari kita tagih upeti. Nah, cocok. Bang, ingat nggak dulu? Iya. Murtado. Iya. Sampai kita jebloskan di penjara, sekarang udah mati. Hah, Murtado Bron. Sama kawannya sendiri, satu perguruan. Iya. Sekarang putranya nih yang bikin pembakang nih, yang selalu menghalangin perbuatan kita. Yang siapa namanya? Si Murtadi. Oh. Murtadi apa Murtadi? Oh, anak si Murtado. Putranya si Murtado. Putranya. Itu yang bikin membangkang nih bang, selalu dia bikin pemerintahan kita. Gua juga tahu emaknya si Muradi. Iya. Dia juga susah. Gimana caranya lo bertiga sama gua? Nah. Kita datangin ke rumah si Muradi. Itu. Kita paksa untuk bayar uang upeti. Iya, bayar upeti. Ya, itu. Karena tanahnya dia, suratnya harus kita kuasain buat tuan tanah. Kapan waktu berangkat? Sekarang yuk kita ayo. Ke rumah. Berangkat. Ayo. Baik Gajah Barong ke rumah si Muradi. Iya, perkenalkan saya adalah yang bernama Muradi. Saya adalah putra almarhum Babeh Murtado. Semenjak kecil saya dititipkan di pondok. Semenjak kepergian almarhum Babeh saya Murtado. Sebetulnya saya ini dalam sedang perjalanan menuju arah pulang.